Thaina mamangayda sauraba leibak amada mabuk mapaw yamna phaba ina kaira khunba sanahal kauba ningthau ama palammi mahaki masanupi masak mataw yamna phajabi lingjel thoibi kaubi ama leirammi ningthau masanupi sina phajabasi leibak tugi mipum khudingmakna sonarammi mahaksi mapabung ningthauna luna sana tawrammi mahakna apamba khudingmak thunghallammi adubu haujikti Rajkumari lingjel thoibi sauba sare phare masak matau singliamna ingna phajabi haibadu oiraklammi mahaki phajabagi pausi laibak kaya marumda sandokhi ningthau kayana mamau oijaragi haiduna sebau laklammi sebau dusu masing yaman khibana masing thiba ngamlamde adubu Rajkumari dudi sebau kayadu ururaga awabagi masak oirammi mahakna wakhal laitafam khangdribagi maramdi lakliba sebau kayadudagi khangle madudi mahakal luhongba pamliba Rajkumar khudingmaktu atanba amadi wakhal loksing leitaba ngakta oirammi ningthaugi masa masuni saba thakpa charon suron phawbadi awatpa amata leireroi haibagi wakhalda tauduna leithokpa ningthau masa kayagi sebau oirambaduda lingjel thoibi lakliba sebau kayadu amata pukningna khoidade mahakna pamlibasi masak matau phajabadi lapna thamkhraga losing leiba pangal thauna leiba misak aduni adugi sumathakta mahak puluna tawbigadaba nungsibigadaba amadi thabak khudingmakta khoijingna tawba ngamba nupa aduni pumnamaksi mahaki mapabung ningthau adunasu khangbana maram oiraga masanupi Rajkumari adugi aningba apambada yatlamde adubu nongmadi makhoigi leibak aduga hek thangnana leiba mapangal yamna kanba leibak amadagi Rajkumar ama laklammi mahakna lakpa matamda khongmi lanmi kaya sagol samu kaya hai lei sanalupa asa athak marang kaina puraga lakhi lingjel thoibi lakliba mithung lendu ubada thamoina khoidaba oiramde adum oinamak ningthau adunadi lakliba Rajkumar adugi maong matau aduda kalakpa phawduna mahaki masanupi thajaningba phawrammi maramaduna masanupi Rajkumari asibu lakliba Rajkumar asida thajanaba hairammi mithunglen oiriba Rajkumar asi konung asida matam khara nungaina leithoknaba hairammi adubu Rajkumari lingjel thoibidi mapabungna handak silibasi yaninglamde adubu mapabunggi yathang oibana upai leiramde nongmadi lingjel thoibina mapada hairammi Pabung, namom oibi aigi, pukninggi apam-pamda amadi, apapatasu, khara khajik khangbiyo. Mapana hairammi. Ipagi imom, isagi apam-pamda mayakseng na hayo. Ipana isagi damakta, pumnamag ngamnana bahonagani. Hayo. Kari pendaba lairabage. Rajkumari lingjel thoibi tinthaba tawdana, mapabunggi pukningdu singsinbaga loinana, mahaki thamogi warol pumnamag makha taraklammi Pabung ngasi tamak thunglaba lamlanba sakhangdaba Rajkumar asida mahaki matik mathaunasu amata khangdana pabungna pamle matagum aibu mangonda hektamak thajabi base aigisu apam pamda hangbiram labadi nasana waruzaram loi tasengna aina Rajkumar se pamde mahaki lanthum masak matawaduna aigi thamoibu machet ama phawba khudum sanba ngamde masidi aigi thamoigi oiba apambani aina su uzawada Rajkumar si napal kaba minungsi sendaba mabuksel sengdabagi mami sauna ta aduna aina su khoidadabagi maram ama oiribani ningthau sanahal wakhal munna khalli mahaksu ningthau amani haiduna mahakna pamle tauragi matagum masanupigi apam pamda hanglamba tawdana hektamak Rajkumar duda ayaba pithoklupa haibasi mahaki aranba amani haiba khangaklammi matam kuirabagi mamangda Rajkumari lingjel thoibina apam pamda hairakpada hiktokpa laikhidrabani adugumna handakti khudi ama thikhibana khudong thiba taragadra khalakhi adubu ningthongni laibak mamangda sopa yaba natte amadi lakliba Rajkumar adudasu puksel leptaba amadi wakhal yaudabagi mami tahanbadi yadabanina kopna khalle
kari haisige kari tausige khalli asumna asum khallaba matungda masanupida hairamme ipagi ibema aina isagi wa amata tahodabase pabung yamna lale adubu aikhoigi ijat amasu yengdabadi yade aina lakliba rajkumar sida yathoklubana wafamse khudakta handokpasu yaroi dauri aduna nahakna rajkumar asigi asengba magun matikto aingonda uthok hallo maduda mahakna mahaki phajadaba masat utlabadi aina mangonda nahakpu thajaki haiduna sakhiba wasakto handokke aduga nahakna pamjaba bordo nangna thibada ipanasu mateng soidanamak pangni mataw asumna mapa masa wafamsing asi yanaraba matungda sayol amaromdi haukhre lakliba rajkumar aduda matam kharadi asa athak tawduna leibak asigi fajaraba kasin koyada leiriba lamsing asi yengduna leitho u haina hairame hairiba matam asidasu atopa leibaktagi rajkumar kaya amadi lanthum pairaba nupa kaya ma rajkumari asibu yengba laklammi makhoi sing aduki marakta rajkumari na khoidaba amatadi yauramde tanja asidasu nongmadi asum tho u haiduna hana yarektuna leiriba rajkumar dugi phajadaba mataw amakhak lingjel thoibina mayamda uhanba ngamlamme hairiba thodoktu ningthaugi darbar mayaimaktada thokpani asau asang akhang ahai muni risi kaya phamliba marak aduda rajkumar adusu phamlamme mahaki manai kharana mahak amadi tiliba miyam dugini haiduna asa athak kaya marum puthoraklamme madu ubada ningthaudu nokphet tawjaramme adubu manai amana soiduna tusinbadagi haira yauraba polangdu haidoklamme leimaida isai sairamme madamaduda mayamdu hagotuna yengarakpasu yauramme darbarda khanaramba wafam sap leptuna yengnaraklamme maduda ikaibadagi saunglaba rajkumar aduna asumna hairamme hai namitu ningthina yenglaga lakpa yadabra mafamsi asoi aran tawba yaba mafamla mahaki mesai asida thak nikpa makai kiraba manai kharadu haira mayamdu khungetnaba hotnaringai amuksu makha tana sairamme hai leimaida ising marik ama phauba tahalamba yaro leimaida takraba singdo madu mafam sidagi yamna lapna sa sansingda hundoktuna pisakho wahaidu tabada leibaktugi phamnaiba singdudi angakpa ama oikhre darbar asida asigumba akan ba wahaisi leibak asina ningthau panduna hek leirekpadagi amukta phauba ngangnarakkhidre adubu ngasina ahanba oina taba asida mayamdu nungaitaba sauningba kayana pulle adubu atithi ama oina lakpa oibana mayamdu tuminle mayamdugi maraktagi rajkumari lingjel thoibi khongji makholga loinana asa athak saikhairaga tariba darbar mayai aduda changsillaklamme mayamdu mangonda amuk mityang thamlamme tapna nontharaga sem komla khara khungatle aduga mahakna komla ama lauduna khudak aduda saramme kibana thak nikpa makhai leptuna leiriba manai amada momon tawraga yengi asumna hairamme se ataise mafam sidagi puthokro aduga na khoisu saruro sian songduna sanariba angang singdasu khara yenthokduna punna saminna rajkumari gi wahi aduda mayamdu ngaknarammi rajkumar adusu ngakpana loikhre amadi ikaibasu phawramme tofam khanglamdaba manai kharadu wakhal khara yangna haira singdu puthokduna thokre rajkumari lingjel thoibi mapabungda yenglaga nokphet tawwe mahakna nokphet tawbagi arthadu ningthau sanahal khangi rajkumar adugi phajadaba matawdu khanghauro haibagi ingitne mataw asumna numit asidagi hauna rajkumar dugi phajadaba lamchattu khangba hauраklamme amaromdana athapa leibak amada yamna ngausinaba pathau kauba nupa masa ama leiramme mahak kiyamba amadi mama leisnagi amata poksaba masani pathau aduki matik ngausinaba henmanbadagi laikai miyamgi wakatna mama mapasi aduki matik waramme leibak tugi ningthau phawbagi manak yauduna dandi phangba yaukhrabani asumna asum leirakpana leita laira amadi masaduki wakhal khanbada wakhal puba ngamtraduna
ꯑꯍꯜꯒ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯊꯧ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯆꯩꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧ ꯇꯞꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯉꯥꯅꯨ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯦ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯐꯥꯅꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯄꯥꯊꯧ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯕ ꯆꯂꯥꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯕꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯦ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯋꯥꯠꯂꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯊꯤꯔꯨꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯀꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯊꯧ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯥꯊꯧ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯀꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯂ ꯄꯥꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗꯨ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯨꯇꯣꯝꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤ 30 ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯇꯩꯃꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯩꯃꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯈꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯩꯃꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯊꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯇꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯊꯧ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯨꯅꯕ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯍꯔ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯊꯧꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ
ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯍꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯁꯍꯔꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯐꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯄꯥꯊꯧꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯊꯟꯇꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯨꯛꯏ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯃꯪꯁꯦ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯊꯟꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪꯁꯦ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯄꯥꯊꯧ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯋꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯂꯥꯎ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯄꯪꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯊꯧ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅ ꯎꯃꯪ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯎꯔꯦ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯄꯥꯊꯧꯗꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯔꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯎꯃꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 30ꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯊꯧ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯎꯖꯥꯎꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁꯨꯞꯅ ꯈꯛꯀꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯈꯛꯇꯅ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯎꯁꯤ ꯀꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯎꯖꯥꯎꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯄꯥꯊꯧ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯤꯟ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯪꯖꯥ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯝꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯊꯧ ꯅꯪ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯎ ꯃꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯤꯃꯟꯕꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯪꯖꯥ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟꯗ ꯈꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯣꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯆꯤꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯣꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯖꯔ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯅ
ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯠ-ꯁꯠ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧꯗꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯥꯊꯧ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯐꯪꯂꯕꯁꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯦꯒ ꯁꯤꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯨꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯊꯧꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯊꯧ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯄꯥꯊꯧ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯇ ꯆꯥ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕꯇ ꯁꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯅꯤꯟꯕꯨꯡ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯕꯣꯔ ꯊꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯊꯧꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯌꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒꯗꯤ ꯄꯥꯊꯧ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯔꯤꯛ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯋꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯥꯎꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯂꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯡ ꯄꯥꯊꯧ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯊꯧ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯊꯧꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗ ꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯇꯩꯃꯒꯨꯝꯂꯕꯤ, ꯀꯔꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯕꯤꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ? ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯊꯧꯒꯂꯣꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ,
Iningthau, aihak arapa leibak amadagi laksabani. Imingna laisna kawi. Aigi isanupa pathauna. Iningthaugi isanupi Rajkumari Lingjal Thoibibu hek urubamaktada apam nungsi pokhibana aigi imau oijaragi haina hangatsaba laksaribani. Ningthau aduna pathaudi yauraktaba aduda yamna singnana amuk hangi. Karino, ngasi phawada aigi isanupi yengba haiba lakpa khudingmak bor oigadoribadusu yauraga lakpane. Adubu itaimagidi isadu laktre. Pare, hayengmak isanupa adubu thabirao aduga amuk khanarasi. Masidagi leisnana kudolput mayamdu kalamlaga amuk hankre. Mayom yaubagadi masanupada pau tamlamme. Matamaduda pathaudi haraubagi ngamkhai laikhidre. Ahanba jatrada khongpham mai pakle aduna soidanamak Rajkumari du lauba phanglagani khalubada harauramme. Adubu somdadi mithunglen oina lairiba Rajkumar du saubana mai haukhre. Mahakna Rajkumari da yamna saungna hairamme. Rajkumari Lingjal Thoibi, nahaki pabungna aiga nangal luhongnanaba silaba asi phauba nahaki bor oigadaba atopa nupa ama thiba haibase aibu sitabane. Phai, aina kari toba ngambagi haibado yengu. Nangbu yengba lakpa miyoi khudingmak aina mathwai loinamak laugani. Nang aihaktagi oigani kanagisu oiba yaroi. Hairiba wafamsi ningthau adunasu lona tahauramme. Adubu sangeng amaga loinana ningthau asinasu mahaki masanupi Rajkumari asi kanana thamoi sengna nungsiribano kanana bu pamlibano khangdoklage khanduna tumin laisilamme. Mathangi numitni pathau ningthau masa amagumna mahaki khudop adugi matengna set chaduna Rajkumari gi manakta laklamme. Adubu konunggi thongjau adu hek yobagadi mayamdu kochen chenaraga leiramba mahakna uramme. Madu ubada yamna pakhatna thongakpa amada hangi. Angamba, kari tawba yaurabage? Mayamna langnariba sibo. Thongakpana khomme. Ibunga, ngasi ayuk nungalakpa matamda masa ibi Lingjal Thoibido layong khangdaba anaba amana kanna naduna leiramle. Mahakna nabasida mayamna kari karam tawraga layeng lavadi phagadoribano khanduna kangaunaribani. Asumna tamlakpa asidadi pathau mathwai waramme. Mahaksu kari kamdawni haibadu wakal amata thoklamde. Adubu mitkup aduda mahaki khudoptu khangning ningsinglaklamme. Masidagi mahakna konung manungda sangsilaklamme. Mahakna manung yoba matamdadi Rajkumar aduna yamna saungna mahakpu makhata na Rajkumari duki manakta sangdanaba thinglaklamme. Adubu pathau laklay khanglabada Rajkumari duna sanghala u haibadagi namduna mahak sanglaklamme. Loinana Rajkumar adudi mai hauba makai sauramme. Pathau Rajkumari gi kada hek yobagadi mahaki khudop aduda Rajkumari gi anabagi maramda hanglamme. Masidagi kamdauna naribano haibadu mahaki mamita tapna urakhe. Maramaduna Rajkumari gi manakta sangsilaklaga tuminna asumna hange. Rajkumari, ngasino ngalakpadagi kari sabirabage? Rajkumari su soli haira khara sakre madu mahaki sebari singduna purakpani hairamme. Sebari sing adudasu tuminna hangluba matamda Rajkumar aduna Rajkumari gi damakta pirakpani hairaklamme. Matamaduda pathauna khangle madudi Rajkumari asibu asok apan pinanaba asa athakta hu hapchinbani haibase. Maduna maram oiraga hu adusu khudop adugi matengna karambano haiba khangdoklaba matungda mahakna lila sanaba hauраklamme. Iningthau gi isanupi Rajkumari asina nariba layongsi ai chapchana khangle. Ningthau aduna yamna ngakna hairamme. Kari haiba ngasai makai aigi leibaki akhang ahi pumnamakna yengba matamda khangba ngamdraba layong asibu nangna khangi haiba. Phai hayo marik sumna hayo. Sumlabadi nangi apamba pigani. Lalabadi nang senpham leiroi. Matamaduda nakanda leiriba Rajkumar adusu saurangna na pakhom piramme. Kari matawna iningthau haina khiba wa pumnamak kauraga hausikna amok kanano karino khangdaba nupa asida apamba khudingmak pidoriba.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯤ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯊꯧ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯔꯨꯕ ꯁꯖꯤꯅ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯁꯤ ꯆꯤꯔꯣꯡꯗꯨ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯎꯅꯗꯕ ꯐꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯕ ꯍꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯄꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯍꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯨꯡ ꯙꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯣꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫